Action Reports, first portion diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo agad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, pitsa 11 na bulan sang Hulyo tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magaduluong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa sur, norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal 15 milyones nga balor sang cheque nga ginton over sa pila ka barangay sa Negros Occidental para sa nagkalain-lain nga proyekto. Councilor Nobero ginapaabot pirmahan ni Mayor Leonardia ang komunikasyon nga nagahingyo sa National IATF angot sa pagpanumbalik sang commercial flight pagkatapos sang Hulyo 15. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nagpasalamat ang management sang ABS-CBN sa tanan nga nagsuporta, nagsalig, nagpangamuyo para sa Giant Network. Ginpahayag ni ABS-CBN President kag CEO Cario Katigbak nga sobra sila nasakitan sa desisyon sang Kamara nga hindi pagatagan sang panibag-o o prangkisa ang network. Apang sa piyak sini, ginpahayag ni Katigbak, nagapasalamat sila sa Kamara tungod natagan ang network sang kahigayunan nga tagon kag sabton ang akusasyon batok sa ila. Kumpiyansa si Katigbak nga nakahatag ang network sang matuod nga serbisyo para sa mga Pinoy. Masubo ini sa kasaysayan sang among network. Apang nagapati kita, magabalik ini sila sa natalana nga panahon. Sang panahon sadto sang diktador nga presidente nga si Marcos, ginsikwister man, inagaw man ang among television network. Nagbalik ang pamilya Lopez. Karon liwat naman din pasira pagi sa ini paghatag prangkisa pagi sa 70 ka mga kongresista. Sigurado buwas damlag magabalik ang TV network pagkatapos nga pamatmatan sang pumuluyo kag makakas sa pwesto ining 70 ka kongresista. Matabo lamang ini sa husto nga proseso o kon eleksyon. Nagapati kita nga buwas damlag magabalik sa trabaho. Apang sa subong sigurado magasala-sala ang mga empleyado. Nagbaliskad ang aton sini kalibutan ang mga opisyal nga ginbutar para nga magatag kaiwan sa pumuluyo, para magatag serbisyo kag trabaho sa karon. Amo man ang mga opisyal nga nagpagutom kag nagkakas trabaho sa sobra 11,000 ka mga trabahante sang among television network. Action Radio Philippine Standard Time las 4:45. Good morning anay. Sa aton sini nga mga plantador, may dugang kami nga pagserbisyo sa inyo, pagpatinad sa inyo patubas sang tubo. Kinanglan magpili kamo sang baridad nga may mataas nga patubas. Siguro libre sa ilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa sulod sa 35 tubtob, 45 dias. Kada ektarya, apply kamo. Anong kabag nga unique complete fertilizer, kag 2 kabag sang urea. Dipi garantisado, kag dalag ko ang puno, dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unique nga abono, may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi kag pagdalag ko sang puno, potash para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod ukon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sa nganom kabag nga unique kag 2 kabag sang urea antes magsira. Ini magaresulta
sang mataas nga tunilada kag matamis nga patubas. Magyuni complete fertilizer na para sa mainoswagon nga panubason. Ang unique complete fertilizer sarang babakal sa inyo suki nga balaligan. Sa luga nga kasayuran makigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:47. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalangan palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na morning. Tanan nga taga Bacolod, kamusta kamo? Taga Negros Occidental, kamusta? Ang COVID-19 makatalagam gyapon, madamo gyapon ang nagakalatnan, madamo gyapon ang luyag magpalauli gikan sa iban nga kapungsuran. Kamusta mga dalanon? Basa gyapon padayon nagaguom ang kalibutan. Samtang check upon manaton kung kamusta ang mga balita. Kamusta ang mga presyo sa merkado sining kagaon Sabado. Ang patrol ta nagalagulad na sa mga dalanon sa Bacolod, idulong nila sa aton ang nagapanguna man nga mga balita, posible nagkalatabo sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Fred, good morning. Subong kaagahon, basa ang mga dalanon sa Metro Bacolod, Philip, sa ibang mga lugar basa man aksyon pa. Na bangod ginapalibutan pa sa galom, no? Ang aton sining kalibutan. Diin subong kaagahon aksyon Fred, halos kagkutob sa malabyan sang patrol kun basa ang dalanon. Kay tub-tub subong ni aksyon Fred kakuan siya mo talithi. May mga lugar nga hinay mayara yang talithi nga asin makapasagi just dalanon kag sa salakyan ti dugay-dugay lang tagapahid, no, meaning wiper bala sang salakyan. That is why sa aton sini nga mga kauturan, mga motorista nga nagadalaman sa nga ila sini nga tagsa ka mga salakyan mangin duha goma o kun pa four wheel sabi extra nga paghalo nga kay basa gid ang dalanon sang syudad ti once na basa ang dalanon madanlog, no? Pila ka mga salakyan ti pasahe sa karon nga kaagahon aksyon na Fred ang nagaamat-amat naman sa pagbiyahe. In fact, may mga nalabayan man sa patrol ang dalan sa Lopesina. May mga taxi nga naga-parking kay standby sa atubang mismo, no, sa Valyacar o kon sa may Sambok Terminal Balaksyon Fred. Subong nga kaagahon tigahulat man sa gihapon sa mga pasahero. And subong nga kagahon, pila ka mga police stations nga amat-amat na gin-release ang ila sila nga mga nagkaladakpan Balaksyon Pride, mga violators, curfew violators, police station number 4, station number 6, temprano pa gin-release after o kung pagpatak na sang alas 4 sini nga kagahon. So pila ka mga observations man sa patrol sini nga aga, nagaamat-amat naman pagbukas man sang mga baligyaan, no, especially Burgos kagang Libertad, always ni siya kay kada kaagahon temprano pa bukas na ini sa aton sining mga kauturan nagapamalaklon sining kaagahon. So again sa aton sining mga kauturan extra nga paghalong sa pagdala sang mga salakyan. Subong ang patrol proceeding man sa area sang police station number 2 to check kumbaga bala ari pa sila, ari pang mga nagkaladakpan sa curfew and of course ang dalan sang Ramos Action Predo
sa gihapon subong kaagahon. So maning observation subong sa patrol sa aton pinalangga nga mga tagpalamatiya hindi gid magkalipat nga ang Mighty Sea isa ka the best no nga erba kag ang Mighty Sea top na ini especially kung may balatian ikaw sa corazon and at the same time TB, pneumonia kaga iban pa. Ang Mighty Sea nagapapaskog man sang aton tag sa mga immune system. Rekta sa patrol, with aksyon na ni Kiraw ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. O hindi magkalipat ha. Bisan Sabado subong, pamasyar gi kamo dira sa Life Extension Clinic. Bakal gi kamo sa ila produkto. Ining produkto blang nga makasagang sa balatian, makadipinsa sa balatian na binigyan sa kagaw nga COVID-19. Kay mabakal dira sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Makapalit ka sa aton sa 17 kasay isang kanser, kagalo 105 ka pamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Sa iban nga kapugsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakaka sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan kag nagadipinsa sa balatian nga nagahanda patapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal ninyo sa tanan nga sanga sang Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:04 na. Diri kita ho sa agkasanay ga palibog subong. Kaya gintugutan na ini nga mag-angkasanay basta mag-asawa, live-in partner. Karon, napaligban kung ano ang isagang nila. Kung may driver na, may gaangkas, kalaman ng gaangkas na ya, kung asawa, mahakos na sa bana, kaya kadelikado mo. Di karon, kung butanga mo na barirda, butanga mo na isang sagang, basi, madisgrasya bla, kabudlay nga hindi ka makapanguyapot, husto, basi makatuga pa inisang aksidente. Nami guro, kung ikaw may motor ka, galing ka budlay lang butangan mo sidecar, no? Eh kung may sidecar, okay lang mo. Gamaniho ka, sidecar, butang mo sawa mo da. Pwede, pero kung ining gaakasanay, kag butangan mo da sa gang, sa tunga sa driver, sa motorsiklo, kag asawa ya, live-in partner ya, kadilikados na. Amo ganyan nga, mag-angkas gahakos gina, para sigurado lang nga, hindi dali-dali magtabog, hindi madagdag, o kung ano pa dira nga aksidente kag disgrasya. Di kumutanga mo na sa gang da karon, basi bala? Ay, kabudlay ho. Nga ang butangal pagid na sa gang, kaysa sulod sa puluyan, wala man na sa gang. Amo na silang kubla kahapon. Siya doon na ka daw, hindi na mapatihan, kaya sa bilog diri sa pungsod Pilipinas, bisan surbihon mo, sudlon mong puluyan, wala na ya physical distancing sa sulod, sa tunga sa mag-asawa, kag kabataan. May bisan diin pa nga panimalay sudlon mo, wala sa gapismas da, sa sulod sang pamilya, mag-asawa kag kabataan. Di, sagwa anong diferensya sa sulod sa puluyan, kag kung mag-agkasanay, ang importante lang da, may pismas sila, kag may pagtuman sa pila ka mga pagsulundan. Pero kung istiktohon mo na, butahan mo na sang ulot na karon ang driver kag ang asawa, ay sus kabudlay.
basi kon makatuga pa ini sa madamo nga aksidente. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:07 na. Ibalik ta ang dugang nga mga isyu kag balita pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatian isa Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Isang private Ang pananatili sa loob ng Agapasing banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabsan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ang pila ka mga pagbalik biyahe, no? Base kumpirmahan ni Mayor Bing Leonardia, ini balang paghingyo sa National IATF angot sa pagpablik sang commercial flight pagkatapos sang Hulyo 15. Oo. Ano na subong? 11 na. Pila kadlaw na lang, petsa 15 na. Base kumpirmahan na, ayoon man ang IATF na balik ang commercial flight. Pagkatapos, basta ipasiguro lang. Kung si Councilor Renisito Nobiero pa kahapon, niya regulate lang. Sa mga airline company, dapat mabalaan naton ano ang kadamuon sa pasahero nga ikarga halin sa iban nga probinsya pakadto dire sa siyudad sa Bacolod. Para mabalaan kung pila para hindi mamapuno gilayon ang pasilidad nga ginapreparar sang siyudad sang Bacolod. Galing nga mula na. Ulo istikto lang kita.
base kung may taga Cebu, kagiban pagid nga lugar sa diin madata gyapon ang COVID-19, base malutsa naman kitabla. Ang aton diri sa probinsya kag Bacolod, hagan-hagan lang. Hindi tanto kadako sa porsyento sang naigo sa COVID-19. Ang kalamanan malangan nagkalaigo inang gapasulod dire ni mga stranded naton nga mga kauturan ang iban mga OFW. Kon magsigi-sigi ng flight, kinalan ipasiguro tagid kag man ang tanan-tanan nga mga ginapangabay sa aton gobyerno tumanon ta lang ang tanan-tanan nga mga protocol kag dapat paggalong tumanon ta lang para nga hindi maglapta ining kagaw nga ni nga sa pagtuon sa mga sayantipiko hindi magpati ang aton sini departamento sa ikayong lawas ang siling sa pila ka mga sayantipiko ba si airborne ining kagaw. Kon gaupod sa hangin abyan delikado. Hindi mo makita ang hangin, hindi mo man makita ang kagaw. Sos, kabay pa. Nga mas temprano, kabay pa nga mapapas na ning kagaw nga ni, nga makabalik man kita sa normal naton nga pangginawi, makahilidlaw man. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:18. Babalik kami pagkatapos ang mga ini. Sample Plus Gold. Ako galing si Shirley. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, kagayon nga ipalang na.
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19! Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito.
Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RAT. Philippine Standard Time, las 5:29 na. Diri kita, mga balita naton sa City Hall. Councilor Lubiro ginapaabot nga pirma ni Mayor Leonardia ang komunikasyon nga nagahingyo sa National IATF angot sa pagpanumalik sang commercial flight pagkatapos sang Hulyo 15. Balita City Hall. Si Aksyon Andy Pinsor ang ara sa linya. Aksyonan, please go ahead. May mag-action, Fred, ginapaabot ni Councilor Renesito Novero nga mapermahan na sa alkalde ang komunikasyon nga nagahingyo sa Interagency Task Force National angot sa ginapaabot nga pagpanumbalik sa commercial flight pagkatapos sa Hulyo 15. Sunod kay Novero, padayon nga ginahingyo sa syudad ang bulig sa National IATF agud sa pag-regulate sa mga airline companies angot man sa kadamuon sa ilang mga pasahero kag schedule sa pagbiyahe agud hindi man na ginayon nga mapuno ya ang pasilidad nga ginpreparara diri man sa syudad sa Bacolod. Dugang pa diri ni Novero nga mas labing maayo kun padayon nga mapatuman sang syudad ang ginahimo sini nga mga regulasyon agud malikawan ang dugang mga problema nga mahimo idulot sang COVID-19. Balita gikan sa City Hall, una sa balita una sa Aksyon, Aksyon ang Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo,
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio,
Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Radio Philippine Standard Time, las 5:40 na. Dire kita, mga balita naton sa Kapitolyo, 15 milyones nga balor sang cheque, nga ginton over sa pila ka barangay sa Negros Occidental para ina sa nagkalain-lain nga proyekto. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod ki Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Sunod-sunod ang mga pag-turnover ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sang pondo para sa nakalain-lain nga mga proyekto sa ibang nga mga barangay diri sa Negros Occidental. Kahapon sa isa ka pag-turnover nga ginpatayon sa Social Hall sang Kapitolyo Provincial, may kabuhusan nga 15 milyones pesos nga balor sang cheque ang ginhatag ni Governor Lacson sa pila ka mga barangay kapitan kag authorized representative para gastuhon sa pagpatukod sa nagkalain-lain nga mga proyekto. May kabugusan nga 14 tanan ka mga barangay ang nagbaton sa taga 300,000 pesos para sa proyekto pareho sang pagsemento sa barangay road, pagbakal sa multi-purpose vehicles, pagpakayo sa sports kag cultural center kag iban pa, pati na ang pagpahamtang sang CCTV. Samtang sa banwa sang Valladolid, nagbaton man ang lokal nga panguluhan sang among banwa pagi sa kay Mayor Enrique Meravalles sang 1 million pesos para gastuhon naman sa pagbakal sang multi-purpose vehicle.
Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Herevaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42. Mga blatter entry pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RAT. Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Diri kita, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, 75 tanan, no? Ang mga nakabayular sa curfew. Malin alas 10 kagabi, tubtob alas 4 sininga kagahon.
Ang station number 1 Action Fred, ang mga may pinakamadamo nga nagkaladakpan, 30 ang ila nagkaladakpan. Halos pareho ang station 4 kag ang station number 8 nga tag-pulo. Now, sa dugang pagid naton nga mga balita action na Fred, sining kagahon, no, 3 ka mga persona ang nagkaladakpan sa bypass operation nga ginpatigayon sa idalom sa nga police station number 2. Led by Police Major Sherlock Gabana. Natabo ang ining pag-bypass to, kung bypass operation. Alas 2:20 tak na sining kagahon sa Purok Sigay, Barangay 2, Residence ng Bacolod, din ng suspect. Kilala kay Joshua Canlas, 27 Action, Alvin. Yes, sir. Ang Barangay 2 gyapon, labi ko na kung untat na nagligad arangkada dito Banago. Subong bumalik naman sa Barangay 2. Balik naman subong action, Fred. In fact, ang nagkaladakpan subong mag-utod mo. Mag-utod, nag-engage kid sa illegal nga droga. Joshua Canlas, alias Wawa, 27 anyos, kagang iya sining manghod nga si John Vincent Canlas, 20 anyos, nagapuyo ni sila sa Purok Sigay, Barangay 2. Kalakip action, Fred, sa nagkaladakpan amo si Greg Sauce, alias Tuto, 18 anyos, nagapuyo sa amuman nga lugar. Raw, ang subject diri suno kay Major Sherlock Gabana. Subject nila diri amo si Joshua Canlas, ginakabig man nga street level individual, pero ara man sa ila sining nga listahan. Ara man sa listahan ining manghod niya nga si John Vincent bilang drug watch list. Kag subong man ining si Sauce, ginakabig man nga newly identified drug personality sa idalom o kung sa Barangay 2 diri sa siyudad sa Bacolod. Now, nakuha diri action, Fred, sa mga suspect, kay tagsa sa ila nakuhaan man, pero sumatotal, 3 tanan, no? Ka mga ginasuspitsohan na shabu ang na-recover sa mga suspect. Ini more or less 164,000 pesos ang na-recover sa mga kapulisan sa idalom sang police station number 2. So, ining 3 action, Fred, ang nagapangatubang sang violation sang Section 5, Section 11, kag Section 12 sang RA 9165 amuli ang paghupot, pagbaligya, kag sang illegal nga droga nga nakuhaan pa sang drug paraphernalia. Kagabigan ni Action Fred, 170,000 ka pesos man nga balor sang ginasuspitsoan sa na recover man sang kapulisan. By Basman. By Basman, ang CDEU ang nag-strike kagabi sa area sang Villa Ramos, Barangay Villamonte, diri siyudad sa Bacolod. In fact, ang subject diri action na Fred, kag na-recover man diri sa, in fact, sa suspect diri action Fred, si Brasilio, ining 5 gramos ang marijuana, suspected marijuana, kag subong man ang 25 gramos ang suspected shabu worth sa 170,000 pesos. Doon nag-intrang Villamonte, ha? Ni man nag-intrang Barangay Villamonte action na Fred, kagabi, umuni ang nakuha sa suspect. Kung gani siling kabaw mag-amoni permi, kung tani everyday may madakpan lang, kag maubos kini sila action Fred mo. Korupyo ya wala? Curfew, 75 tanan. Doon nagdumo-dumo, sobra, nagligat to mga sobra 100 tanan, subong 75 na lang. 75 na lang, nagligat to sobra 100. May tani kung kuwang 75 lang bilhin doon namin. Oo, no? 5 na lang bilhin, ati mayugit. Bunsing ganon, kagapatimaan action press nga disiplinado mga tao sa siyudad sa Bacolod. Galing kay sa downtown area, 30 mo, sa station number 1. Downtown area, 30 ang nagaladakpan nila. Halos pareho action press, ang iyasang station number 7, station number 8, station number 6. Tagpulo na ang ila siningan na kontrabuer sa nagkaladakpan sa curfew action plan. Balita, report sang patrol ang ginadulong man sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Isa ka fortified o kung fortified with mangosteen, santons, kag stevia, kag makabuli kagud matap na ang colon cancer. Ginatanyuan pa ang tiyan, agud malakaw kita sa balatian. Sa Dr. Alfred's Green Coffee, nakapangapi ka na healthy ka pa. Be fit, be smart, and be healthy. Take Dr. Alfred's Green Coffee. Rekta sa patrol with aksyon na nikiraw ang ka-aksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:52, may pananawan gani.
ang pila ka mga sektor nga matapos lang ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte, hindi gid mapapas ining illegal nga druga. Mientras tanto nga may nagagamit, sige ang pagpasulod sini sang shabu. Duha ka illegal nga bagay ang hindi gid matapna. Suno sa pila ka mga sektor, illegal nga druga kag illegal nga panahor. Bisan magkinaano kuno, matapos ang termino ni Duterte, mabulos ang bag-o naman nga presidente, daw hindi gid mapapas ining mga illegalista. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na, Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Nagabulig sa tinlo, nagapabako, nagabalanse sang sistema sa aton kalawasan. Ang slogan niya, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Nga aman, ang Evergreen Herbal Capsule, dako ang mabulig sa pagpanubo sang inyo blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobra nga asin kag creatinine. Pero makabulig sa dako kag magadugang supply sa kakulang sang bitamina sa lawas mo. Kung kulang ka magnesium, calcium, potassium, zinc, vitamin E, C, B, dugangan ina sang Evergreen Herbal Capsule. Amo ina nga ang iya sining ginapalayag pirme nya manami ni gamiton nga aman ang 7 ka sangkap gitingob sa isa ka kapsula. Amo na ang resulta niya, Evergreen Herbal Capsule. Aprobado pa sang Food and Drug Administration. Kinanglante ni sa subong sa kadamo sa balatian nga nagalikop sa aton. Ang Evergreen Herbal Capsule babakal ninyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Magkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
kaibigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita. Padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado. Aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Aksyon Radio Philippine Standard Time on minuto ang nabilin mapangot kita sa tak na alas 6. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Edin Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.